Psaume 26. La conscience pure au sein d'un monde hostile, David se consacre entièrement à Dieu. Il le prie de le garder et prévoit la rigoureuse punition que subiront les méchants. Psaume approprié à ceux qui souffrent au milieu de ceux qui adorent les idoles. Seigneur, fais-moi bon droit. Tu sais qu'en chaque endroit, j'ai marché très loyalement. En Dieu j'ai l'espérance, je reçois l'assurance, je pourrai résister vraiment. Seigneur, éprouve-moi. Il faut que ce soit toi qui fasses dans le feu passer mes reins et mes pensées, qu'elles y soient lancées, qu'à fond je sois examiné. Car j'ai les yeux toujours fixés sur mon amour. Je me confie en ta bonté. Les projets que je forme veulent être conformes en tout point à ta vérité. Voyant les gens légers, inconstants, mensongers, j'ai cessé de les fréquenter. L'individu qui use d'équivoques et de ruses, je continue à l'éviter. De ces complots divers, de ces plaisirs pervers, je me suis toujours indigné. J'ai fui les gens impies, je hais la compagnie où l'on hait la vraie amitié. Suivant tes ordres saints, je laverai mes mains et j'irai près de ton autel, m'associer au service de l'humble sacrifice qu'on doit offrir à l'Éternel. Je dirai ton honneur et ta gloire, Seigneur. À pleine voix, j'irai chantant que toutes tes merveilles, tes œuvres sans pareilles, soient l'unique objet de mes chants. Combien j'aime le lieu où tu te tiens, mon Dieu, ta très sainte habitation. J'ai sans cesse en mémoire le temple de ta gloire où je mets mon affection. N'attache pas mon cœur à celui du pécheur, au destin final des méchants. Garde mon innocence de la dure sentence qui frappera l'homme de sang. Ces traîtres ont toujours en main un nouveau tour, quelque fausse accusation. Par manœuvres adroites, ils ont plein la main droite des fruits de la corruption. Mais je veux marcher droit, éclairé par ma foi, dans la franchise et l'équité, que ta miséricorde éternelle m'accorde d'être parmi tes rachetés. Me voici rétabli sur un sol aplani. Mes pieds, Seigneur, vont s'y tenir. Ta gloire est immortelle. Au milieu des fidèles, mon but sera de te bénir. Psaume 27. David, délivré d'un grand danger, montre sa merveilleuse confiance en la bonté de Dieu. Il prie avec la certitude d'être exaucé. Psaume approprié aux pauvres fidèles que Dieu a arrachés aux persécuteurs et qui ont trouvé refuge dans l'assemblée du Seigneur. Le Seigneur est pour moi la vraie lumière et mon salut. Que dois-je redouter? Le Seigneur est pour moi la force entière. Quel est celui qui peut m'épouvanter? Quand l'agresseur vint me livrer combat pour dévorer ma chair à belles dents, j'ai vu fléchir ses ennemis mordants, je les ai vus tomber à chaque pas. Qu'un peuple hostile approche et m'environne, jamais pourtant mon cœur ne tremblera. Qu'on crie à mort contre moi en personne, en tout cela ma foi me soutiendra. À l'Éternel, je ne forme qu'un vœu, et ma prière est la même toujours. Aussi longtemps que dureront mes jours, ô que j'habite en ta maison, mon Dieu. Mon seul désir est que mes yeux contemplent son grand palais dans toute sa beauté, et que je puisse habiter dans son temple
pour y servir avec fidélité. Car le dur temps du malheur approché, il me tiendra sous sa tente à l'écart, à son abri, avant que tôt ou tard, sa main me place encore sur un rocher. Dès à présent je peux marcher sans crainte, la tête haute au milieu des haineux. J'irai chanter dans cette maison sainte, offrir les dons que je fais à mon Dieu. Puisque je viens, ô Seigneur, te prier, que ma requête arrive jusqu'à toi, puisque le mal me force à t'appeler, je t'en supplie, ô prends pitié de moi. Au fond de moi, j'entends parler ta grâce, c'est de ta part que mon cœur parle ainsi. Sois vigilant à regarder ma face, tu vois, Seigneur, que je la cherche aussi. Que sa clarté ne disparaisse plus. Ne renvoie pas l'indigne serviteur, dont si souvent tu fus le sauveteur. Reste avec nous, ô Dieu de mon salut. Quand je n'aurai plus pour moi père ou mère, mon Dieu sera pour moi, quoi qu'il en soit. Le mal m'oppresse, aussi, mon Dieu, mon Père, enseigne-moi ton chemin bon et droit. Oui, ton chemin n'est que droiture et paix. Je suis guetté par des persécuteurs. De faux témoins sont mes accusateurs. Ne permets pas que je sois leur jouet. Certainement, sans la ferme assurance qu'ici-bas même, avant de voir la mort, des biens de Dieu j'aurai la jouissance, sous mon fardeau je serai déjà mort. Toi donc, attends toujours patiemment. Le Seigneur Dieu, sois ferme jusqu'au bout. Oui, Dieu viendra t'affermir contre tout. Compte sur lui, sur son avènement. Psaume 28. Le prophète, consterné de voir Dieu déshonoré par les méchants, prie pour sa délivrance. Il demande leur châtiment et recommande avec confiance tous les fidèles à Dieu. Ô Dieu, ma haute forteresse, c'est à toi que mon cri s'adresse. Si tu restais dans le silence, mon désarroi serait immense, et je pourrais me comparer à ceux que l'on doit enterrer. Entends ma voix lorsque je crie, et qu'à main jointe je te prie. En ton saint lieu, veuille répondre, mon Dieu, et ne pas me confondre avec ceux dont le seul plaisir est de penser à mal agir. Leur bouche parle de concorde, mais leur cœur à tout mal s'accorde. Paye-les selon leur mérite et leurs intentions maudites. Oui, que chacun d'entre eux soit traité ainsi qu'il l'aura mérité. Puisqu'ils se sont prétendus sages, sans considérer ses ouvrages, sans tâcher d'avoir connaissance des hauts effets de sa puissance, Dieu ne veut pas les élever, nous les verrons tous s'écrouler. Loué soit Dieu, que ma prière a touché dans son sanctuaire, mon bouclier, ma citadelle, le salut de tous les fidèles. En Dieu mon cœur s'est réjoui, mon cantique est monté vers lui. Dieu conserve son peuple en vie, il l'affermit en son Messie. Sauve ton peuple et d'âge en âge, fais du bien à ton héritage. Sois toujours le berger, Seigneur, qui porte l'agneau sur son cœur. Psaume 29. Cantique excellent. Il décrit la majesté redoutable de Dieu quand il soulève la tempête. Quel contraste avec la douceur qu'il manifeste en faveur des siens. Psaume qui convient pour louer Dieu quand il nous fait passer par de telles épreuves. Vous tous, princes et seigneurs, remplis de gloire et d'honneur, rendez, rendez au Seigneur toute force et tout honneur.
dans une reconnaissance qui réponde à sa puissance. En sa demeure très sainte, prosternez-vous avec crainte. La voix du Seigneur tonnant va sur les eaux résonnant. Tout l'espace sous les cieux entend le Dieu glorieux. La voix du Seigneur témoigne de quelle force il besogne. La force de Dieu fait connaître que du monde il est le maître. La voix du Seigneur abat les grands cèdres tout à plat, brisant les plus élevés au mont du Liban plantés, les faisant sauter en sorte, eux et Liban qui les portent, qu'on voit sauter au bocage les faons et les bêtes sauvages. La voix du Seigneur répand des flammes de feux ardents, et les grands déserts profonds s'ébranlent dans leurs tréfonds. Au son d'une voix si forte, la biche craintive avorte, pleurer la forêt hachée par cette hache cachée. Dans son temple cependant, chacun va vers Dieu chantant, au lieu de trembler de peur, gloire de bouche et de cœur. Dieu préside comme juge sur les eaux du grand déluge. Son royaume toujours ferme durera sans aucun terme. Que le Seigneur, le Dieu fort, garde vos esprits, vos corps, qu'il vous bénisse à jamais en vous comblant de sa paix. Psaume 30. Action de grâce après une grande délivrance. Exhortation aux fidèles. Un tel exemple doit enseigner combien Dieu est doux pour les siens, quoiqu'il semble parfois rigoureux. Ce psaume nous invite à louer Dieu après l'épreuve en reconnaissant les exaucements reçus. Je veux proclamer ta grandeur. C'est toi qui m'as sauvé, Seigneur. L'ennemi n'a pas eu de quoi se rire et se moquer de moi. Tu es le Dieu des délivrances, qui seul mérite les louanges. Quand j'ai prié ta majesté, tu m'as redonné la santé. Vers les enfers j'avais roulé. Seigneur, quand tu m'as rappelé, ma vie était presque enterrée. Du tombeau, tu l'as retirée. Célébrez Dieu, vous qui l'aimez. Chantez vers lui pour proclamer combien il est saint, il est doux. Si nous méritons son courroux, il en mesure la durée. Sa pitié n'est pas mesurée. Oui, son amour fidèle et doux est toute la vie avec nous. C'est souvent vrai que l'on peut voir les pleurs entrer chez nous le soir, mais dès que le matin se montre, une joie encore se rencontre. Lorsque j'avais tout à souhait, j'ai dit maintenant c'est parfait. Pour moi, quelle sécurité! Seigneur, était-ce vanité? Penser, appuyé sur sa Bible, qu'on est désormais invincible. Ton visage s'est détourné, soudain mon cœur fut consterné. Alors vers mon Dieu j'ai crié, Seigneur Dieu, je t'ai supplié. Je disais, faut-il que je meure? Hélas, quel profit en demeure? La poussière peut-elle aussi te dire à haute voix merci? Prêche-t-elle ta vérité? Seigneur, daigne enfin m'écouter. Seigneur, dans ta grâce infinie, viens encore me sauver la vie. Alors mon deuil est devenu pure joie et tu m'as vêtu. Au lieu d'un sac de vrai bonheur, je veux chanter en ton honneur, publiant partout ta puissance, Seigneur Dieu de ma délivrance. Psaume 31. David, traqué dans le désert de Maon, peint au vif les tourments des fidèles. Comme d'une tempête, ses cris montent vers le ciel. Il décrit l'extrême danger dans lequel il est, puis il se rassure en pensant à la fidélité de Dieu. Psaume excellent pour ceux qui passent par une grande épreuve.
J'ai mis en toi mon espérance. Seigneur, je ne crains plus d'être jamais déçu. Accorde-moi la délivrance. Dans ta haute justice, que tous les saints bénissent. Écoute-moi quand tout m'accable, et pour me secourir, daigne enfin accourir. Sois pour moi le roc imprenable, et la place très sûre où mon cœur se rassure. Tu es ma tour, ma forteresse. Pour l'honneur qu'on te doit, conduis-moi, guide-moi. Tu vois les filets qu'on me dresse. Tire-moi de l'impasse. Mon salut, c'est ta grâce. En tes mains je remets mon âme, car tu m'as racheté, ô Dieu de vérité. C'est toi, Seigneur, que je réclame, mais je hais toute idole, toute vaine parole. Un jour, dans la plaine d'allégresse, je pourrai te chanter, célébrer ta bonté, lorsque sur mon âme en détresse, ayant jeté la vue, tu l'auras aperçue. Tu n'as pas voulu qu'on me place sous la cruelle main d'un pouvoir inhumain. Tu m'as redonné de l'espace quand ma jambe était prise au piège par surprise. Pitié, pitié de ma détresse, ô mon Dieu, car je suis accablé de soucis, et dans ma grande faiblesse, ma gorge s'est rouillée et ma vue est brouillée. Les chagrins ont miné ma vie, en des soupirs cuisants, j'ai passé tous mes ans, sous le poids des douleurs je plie, mes forces me délaissent, mes pauvres os s'affaissent. Parmi les gens qui me haïssent, mes voisins, je le vois, ont tous honte de moi, mes amis même me trahissent, ils ont, quand je me montre, horreur de ma rencontre. Je me vois rayé des mémoires, comme un mort oublié, comme un vase brisé. On compte sur moi des histoires. Partout c'est l'épouvante et la terreur constante. Car tout leur conseil délibère et fait tout son effort pour qu'on me mette à mort. Mais, Seigneur Dieu, en qui j'espère, mon cœur dit en lui-même, tu es mon Dieu suprême. Ta main tient le cours de ma vie, qu'il ne soit pas soumis aux mains des ennemis. Protège-moi contre l'envie de la bande traîtresse qui me poursuit sans cesse. Fais resplendir sur moi ta face, ô Dieu fidèle et bon, sauve ton tâcheron. L'incroyant dit que je rêvasse. Se peut-il qu'on se moque quand c'est toi que j'invoque? Confonds par contre les impies, que leur discours soit clos dans la nuit du tombeau, mais ainsi fin aux calomnies, car on jette l'outrage sur le juste avec rage. Combien grandes sont tes merveilles pour tous ceux qui t'ont craint, tu leur fais tant de bien. Combien de grâces sans pareilles qu'à tes enfants tu donnes devant tant de personnes. Tu les abrites sous ta face, ils échappent aux yeux de tous les orgueilleux, et sous ta tente par ta grâce, ils restent purs de blâme, loin des langues infâmes. Donnez au Seigneur la louange, il nous est, entre tous, plein d'un amour si doux, et quand les circonstances changent, il reste en temps de guerre, seul refuge sur terre. Un jour, au comble de la crainte, j'ai dit, tu m'as laissé, me voilà donc chassé. Mais tu as entendu ma plainte, mon angoisse était grande, tu reçus ma demande. Aimez Dieu, vous ces débonnaires, Dieu garde les bons, rend le double aux félons, tenez bon dans les temps contraires, car lui seul fortifie quiconque en lui se fie.
Psaume 32. David, atteint par une maladie dans laquelle il voit une sanction divine, reconnaît son péché. Il expérimente le pardon de Dieu et exhorte les hommes à se convertir et à se réjouir en Dieu. Heureux celui dont les fautes commises sont par la grâce entièrement remises, dont les péchés, les iniques péchés, devant son Dieu sont couverts et cachés. Ô combien plein de vrai bonheur j'estime l'homme à qui Dieu ne compte plus son crime, et dans l'esprit duquel tout le ferment d'hypocrisie a disparu vraiment. Dans mes douleurs, voulant parfois me taire, las de crier ou forcer au contraire, le jour durant de gémir sans arrêt, mes os fondaient, un grand poids m'accablait. Car nuit et jour, ta main je l'ai sentie, par mon péché sur moi appesanti, et tout en moi n'était qu'aridité, comme les champs desséchés par l'été. Je viens à toi, car après bien des luttes, sans rien cacher, j'ai reconnu mes chutes. Dès que j'ai dit à mon Dieu j'avouerai, tu m'accordas ton pardon plein et vrai. Que tout fidèle en telle circonstance sache appeler sur lui ton assistance. Les grandes eaux pourront bien déborder, on le verra préservé du danger. C'est toi qui es mon fort et ma retraite, c'est toi qui fais que rien ne me maltraite, c'est grâce à toi que je suis entouré de chants joyeux, car je suis délivré. Venez, vous tous, qui voudriez comprendre, je montrerai le chemin qu'il faut prendre, car mon conseil est expérimenté, et mon regard ne va pas vous quitter. N'imite pas le cheval ou la mule, dont on le voit, l'intelligence est nulle. Pour l'empêcher de mordre, tu fais bien de le munir de brides et de freins. L'homme endurci sera dompté de même par de grands maux et des douleurs extrêmes. Mais si ton cœur s'ouvre à Dieu sans détour, tu te verras environné d'amour. Vous qui vivez dans son bonheur immense, juste, soyez pleins de reconnaissance. Vous tous aussi qui êtes droits de cœur, participez à la joie du Seigneur. Psaume 33. Bel hymne, le prophète invite à célébrer le Tout-Puissant. Il proclame ses merveilles et exhorte les princes à ne pas se confier en leur force. Puis il promet le secours de Dieu à ceux qui le révèrent et l'invoquent. Réveille-toi, peuple fidèle, en ton Seigneur réjouis-toi. La louange est normale et belle dans la bouche des hommes droits. Sur la douce harpe pendue en écharpe, louez le Seigneur, chantez des cantiques, que toute musique joue à son honneur. Entonnez une mélodie, à sa gloire un hymne nouveau, qu'avec justesse ou psalmodie, un chant qui monte clair et beau. Ce que Dieu demande, ce qu'il nous commande, est juste et parfait. Tout ce qu'il propose, qu'il fait et dispose, pour toujours est fait. Il aime d'amour souveraine, qu'avant tout la justice ait lieu, qui ne voit que la terre est pleine de la grande bonté de Dieu. Dieu, par sa parole, forma les deux pôles. Le ciel précieux, soufflant de sa bouche, il fit ce qui touche et orne les cieux. Il amassa les eaux profondes dans les fosses de l'océan. Les abîmes secrets du monde sont dans la main du Dieu vivant. Que toute la terre s'ouvre à ce mystère. Dieu fit tout de rien, qu'il n'y ait personne qui ne s'en étonne parmi les humains. Car toute chose qu'il a dite s'accomplit aussi promptement. L'obéissance fut subite autant que le commandement.
Or, le Seigneur brise les plans, l'entreprise, dont on est si fier, il détruit les chaînes et les modes vaines des peuples divers. Mais la divine providence ne changera jamais son cours. Ce que son cœur veut, ce qu'il pense, sans varier, dure toujours. Oui, Dieu vivifie la nation bénie, dont il est le Dieu, peuple heureux et sage, choisi en partage, qu'il garde en tout lieu. Le Seigneur éternel regarde, ici-bas, du plus haut des cieux, à tous les mortels il prend garde, et les voit tous devant ses yeux. De son trône stable, paisible, équitable, ses clairs yeux aussi, jusqu'au fond visitent tous ceux qui habitent en ce monde ici. Car lui seul, sans autre puissance, forma leurs cœurs tels qu'ils les ont, et lui seul il a connaissance de toutes les œuvres qu'ils font. Ni soldats ni armes, quand survient l'alarme, ne sauvent le roi. Si le mal fait rage, tout notre courage sert vraiment à quoi? Il se trompe celui qui place son salut en un cheval fort, et ce n'est point par son audace qu'un homme évitera la mort. Mais l'œil de Dieu veille, il guide à merveille, et sauve toujours ceux qui le révèrent et sans cesse espèrent en son grand amour. Selon ses plans, il délivre quand la mort les menacera, et leur donne aussi de quoi vivre quand la famine arrivera. C'est Dieu que notre âme recherche et réclame, s'attendant à lui. Bientôt il nous dresse une forteresse, il est notre appui. Par lui, c'est une joie immense qu'au fond du cœur nous ressentons, pendant qu'en la haute puissance de son nom saint nous espérons. Ta grâce est si grande qu'elle se répande, ô Dieu notre roi, dans la belle entente et la ferme attente des cœurs pleins de foi. Psaume 34. David, ayant échappé à Achis, composa ce psaume dans lequel chaque verset correspond à une lettre de l'alphabet hébreu. Il témoigne ainsi de l'immense bonté de Dieu, psaume de singulière consolation. Je n'arrête jamais de bénir le nom du Seigneur, ma voix s'élève en son honneur. Le temps que je vivrai, je n'ai d'autre plaisir que de le voir glorifié, et tout bon cœur humilié pourra s'en réjouir. Avec moi, louez Dieu, vous souvenant de tous ses dons. De mieux en mieux chantons son nom, tous en ce même lieu. Mon Dieu m'a entendu, quand de bon cœur je l'ai cherché. De mon angoisse il m'a tiré, car il m'a répondu. Qui le regardera s'en trouvera tout éclairé. Son front n'est pas déshonoré, il ne rougira pas. Le pauvre l'appelait, dans son souci Dieu l'exaucant, l'a sauvé par son bras puissant, il a guéri ses plaies. Les anges ont planté leur camp tout alentour de ceux qui craignent Dieu, veillant pour eux et pour leur sûreté. Voyez donc aujourd'hui et goûtez sa grande douceur, combien l'homme est heureux et sûr qui se fonde sur lui. Craignez le Dieu très haut, vous dont le cœur est pur et saint, car à tout homme qui le craint, rien ne fera défaut. Le lion affamé, bien souvent ne trouvera rien, mais le Seigneur comble de bien ceux qui l'ont recherché. Vous, enfants bienheureux, venez m'écouter en ce lieu. Vous enseigner à craindre Dieu, c'est tout ce que je veux.
Que souhaitent vos cœurs? Aimez-vous la vie avant tout? Désirez-vous un temps plus doux et des jours de bonheur? Respecte ton prochain. Garde ta langue de mentir. Tes lèvres d'où ne doit sortir rien qui blesse quelqu'un. Fuis le mal, fais le bien. Cherche et poursuis la paix ici, car Dieu voit et entend celui qui cherche à faire bien. Dieu tient les yeux fixés sur les méchants, sur leurs méfaits, afin que du monde à jamais leur nom soit retranché. Les justes dans leurs mots ont crié vers Dieu qui les voit. Il les guérit, il les reçoit, leur donnant le repos. Près des cœurs désolés, le Seigneur volontiers se tient, et très volontiers il soutient les esprits accablés. Celui qui marche droit aura 1000 maux ici-bas, mais le Seigneur l'en tirera, si grand que son mal soit. Car s'il est exposé, il a un tel garde du corps, que de ses os faibles ou forts, pas un seul n'est brisé. Mais toujours le méchant, au feu qu'il attise, périt, l'ennemi du juste est puni, et tombe sur le champ. L'Éternel sauvera tout cœur qui bat pour le servir. Place en ses mains ton avenir, tu ne périras pas. Psaume 35. David reconnaît que ses ennemis qui le persécutaient à grand tort et résistaient consciemment à la volonté de Dieu sont des réprouvés qu'il maudit. Il prie pour sa délivrance afin que Dieu en soit glorifié. Psaume plein de foi et de l'amour de Dieu, dont il faut se garder d'abuser par esprit de vengeance. Accuse mes accusateurs, combat, Seigneur, mes agresseurs. Saisis le bouclier, la lance, et lève-toi pour ma défense. Charge-les pour les disperser et les empêcher d'avancer. Dis à mon cœur, ne tremble plus, je suis ta force et ton salut. Honte, au contraire, et déshonneur à ceux qui veulent mon malheur, qu'ils soient déçus dans leur envie, tous ceux qui pourchassent ma vie, telle que la paille quand elle est, jetée au vent comme il lui plaît, que l'ange du Dieu Tout-Puissant aille partout les pourchassant. Que les chemins glissent pour eux, par chemins noirs et ténébreux, que l'ange du Seigneur les chasse, les poursuive de place en place. Car sans cause ils m'ont installé, un engin bien dissimulé, préparé pour me mettre à mort, moi qui ne leur fis aucun tort. Qu'ils soient donc pris au dépourvu, frappés d'un désastre imprévu. Que le méchant vienne se pendre au filet qu'il voulait me tendre, qu'il tombe lui-même blessé au plus profond de son fossé. Mon âme se réjouira en Dieu qui la délivrera. Alors tout ce qui est en moi dira: qui est pareil à toi, Seigneur, qui défend la victime contre l'exploiteur qui l'opprime, comme le pauvre et l'affligé contre ceux qui vont l'outrager. De faux témoins viennent ici, leurs faux propos m'ont assailli. Me rendant le mal pour le bien, ils veulent me réduire à rien. Moi qui, pendant leur maladie, humiliais ma propre vie. Pour eux, j'ai jeûné, j'ai prié, vêtu d'un sac, le front baissé. Tel est l'état où je me mis, comme pour un frère, un ami. J'allais courbé comme un enfant, pleurant sa mère tristement. Mais eux, connaissant mon martyre, se sont assemblés pour en rire. Les plus grossiers, à mon insu, ont intrigué tant qu'ils ont pu.
À pleine gorge, ils m'ont blâmé, et comme ils ont pu diffamer. Tout un tas de flatteurs mordants contre moi ont grincé des dents, avec ces plaisants vénérables qu'on voit courir aux bonnes tables. Seigneur, supportes-tu cela? Sauve mon âme que voilà, seule au milieu de tant de maux, délivre-la des lionceaux. J'irai te bénir au milieu de tout ce grand peuple, ô mon Dieu, car dans notre sainte assemblée, ta grandeur doit être annoncée. Ceux qui veulent rire de moi n'en auront vraiment pas de quoi. Tu n'aimes pas les orgueilleux, tu leur feras baisser les yeux. La paix n'est pas dans leurs discours, car ils ne pensent chaque jour qu'à tromper tant qu'il est possible le pauvre affligé tout paisible. Ces braves gens ont du plaisir, on dirait qu'ils vont m'engloutir. Chacun d'eux a crié sur moi, voilà le méchant, je le vois. Seigneur, tu les as vus aussi, ne laisse point passer ceci. Faut-il que ta main m'abandonne quand tu sais que ma cause est bonne? Mon Dieu, mon Seigneur, lève-toi. Seigneur, ô mon Dieu, juge-moi. Par ta bonté très juste, afin que leur triomphe cesse enfin. Qu'ils n'aillent pas disant entre eux, ah, c'est bien fait, soyons joyeux. Nous l'avons eu, mais qu'ils rougissent, ces cruels qui se réjouissent. De mon malheur, qu'ils soient confus, ceux qui voudraient me voir perdu, qu'ils soient vêtus, ces malfaiteurs, de la honte et du déshonneur. Mais qu'il sera grand le plaisir de ceux qui veulent soutenir mon bon droit. Ils diront sans cesse, louez la grandeur, la sagesse du Seigneur Dieu, c'est lui qui fait vivre son serviteur en paix. Ma langue dira ton amour et te chantera chaque jour. Psaume 36. Exaltation de la grande bonté de Dieu, répandue sur toutes les créatures, bonnes ou mauvaises. Les élus la sentent particulièrement. Prière pour les fidèles et annonce de la ruine des impies. Je suis troublé quand l'insidieux déclare « On vit si bien sans Dieu, libéré de sa crainte. » Sans remords, il s'en va glissant vers ses désirs en maudissant toute doctrine sainte. Mais il tient un discours trompeur, il fuit la vérité par peur, du bien qu'il faudrait faire, il rêve à des coups défendus et choisit les sentiers tordus, ceux du mal qu'il préfère. Ô Seigneur, ta fidélité va jusqu'aux cieux, ta vérité dépasse toute cime, ta justice est pareille au mont, et tes jugements sont profonds comme le grand abîme. Tu soignes l'homme et la brebis, les humains trouvent un abri à l'ombre de tes ailes. Quelle abondance en ta maison, quel plaisir quand ils goûteront à tes eaux qui ruissellent. La source de vie est en toi, c'est par ta lumière qu'on voit resplendir la lumière. Continue, ô Dieu Tout-Puissant, à tout cœur droit te connaissant, ta bonté coutumière. Garde-moi de tomber aux mains des gens sans foi, des inhumains qui redoublent d'audace. Ces faits, tu les as renversés, ils ne pourront se redresser, le mal n'a plus de place. Psaume 37. C'est toujours un problème de voir les succès des méchants. David exprime la certitude que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment et craignent Dieu. Les autres semblent fleurir quelque temps, mais leur bonheur ne peut être que passager. Ne sois fâché si durant cette vie,
Souvent tu vois prospérer les méchants. Au bien qu'ils ont ne portent pas envie, car les trompeurs, à la fin trébuchant, seront fauchés comme une avoine prête et sécheront comme l'herbe des champs. Crois au Seigneur, bâtis une œuvre honnête, tu resteras au pays pour longtemps, dans un foyer où sa paix se reflète. Fais du Seigneur tes délices constants. Tous les souhaits que ton cœur voudra faire seront remplis par son affection. Remets à Dieu ton sort et tes affaires. Aie confiance en lui, il conduira. Ce que tu veux accomplir et parfaire, et ta justice au grand jour paraîtra. Le moment vient où ton action bonne, comme un midi partout, resplendira. Laisse Dieu faire, espère et ne te donne aucun souci, regret ni déplaisir. Devant le gain de cyniques personnes, ne laisse pas le dépit t'envahir. Quitte ces gens, tu n'as pas avantage à mal agir en suivant leurs désirs. Sur les pervers fondra bientôt l'orage. Ceux qui s'attendent à Dieu constamment posséderont la terre en héritage. Mais l'homme faux tombe soudainement. Où trônait-il dans sa gloire éphémère? Tu n'en vois plus de traces seulement. Les hommes doux hériteront la terre. Ils connaîtront sans qu'on trouble leur paix tout le bonheur qu'attend un cœur sincère. En vain veut-on leur faire un sort mauvais. L'homme pervers, grinçant des dents, machine contre le juste un funeste projet. Pendant ce temps, la majesté divine rit du méchant, car de ses yeux ouverts, Dieu voit venir le jour de sa ruine. Contre le pauvre, on verra les pervers tendre leur arc et tirer leur épée. Ils ont promis au juste un sort amer. Mais tant de haine à la fin est trompée. Leur propre épée entre dans ces cœurs faux. L'arc est brisé, fin de leur équipée. Certes, le peu de l'homme juste vaut 1000 fois mieux que la riche abondance des criminels qui s'élèvent si haut. Le bras impie et toute sa puissance seront brisés, mais c'est le Dieu du ciel qui donne au juste une pleine assistance. C'est lui qui tient en son soin paternel les jours de ceux dont l'âme est innocente, leur héritage est vraiment éternel. Ils ne sont pas frustrés de leur attente, au mauvais temps ils sont rassasiés, au plus long jour de famine dolente, mais les méchants périront désolés. Les ennemis de Dieu vont en fumer, comme la chair des agneaux immolés. Voici leurs mains, mendiantes affamées, qui ne rend pas, les justes montreront de quel amour leur vie est animée. Oui, les bénis de Dieu posséderont finalement la terre avec sa graisse, tandis que les maudits succomberont. Dieu raffermit les fidèles sans cesse sur le chemin auquel il prend plaisir, et sa faveur l'aplanit et le dresse. L'homme parfois sent ses forces fléchir, mais s'il trébuche accablé de tristesse, la main de Dieu viendra le soutenir. J'ai été jeune, et voici la vieillesse. Je n'ai pas vu le juste abandonné, ni ses enfants mendier dans la détresse, mais chaque jour il ne fait que donner. Prêter, nourrir, aussi voit-on sa race suivre l'exemple et le sort des aînés. Fuis donc le mal, suis le bien à la trace, demeure ainsi un temps illimité. Le Seigneur Dieu te fera cette grâce, car en tout temps il aime l'équité. Il n'abandonne aucun de ses fidèles, mais il détruit les fils d'iniquité. Les hommes droits, dont la joie essentielle, posséderont la terre qui produit, et pour toujours habiteront en elle. Le juste par sa bouche nous instruit, dans la sagesse et sa langue n'expose
rien qui ne soit très juste et plein de fruits. Car dans son cœur la loi de Dieu repose, aussi son pied ne sera pas glissant, si haut que soit le but qu'il se propose. Il est bien vrai qu'on guette l'innocent, et qu'on voudrait le faire disparaître. Hélas, l'impie de ce monde est puissant. Mais l'homme droit, Dieu ne veut pas permettre qu'il soit livré aux mains des malfaiteurs, ni condamné, accusé par des traîtres. Mets fermement ta foi dans le Seigneur. Marche avec lui sur la terre féconde. Tu grandiras, mais le méchant se meurt. J'ai vu l'impie émerveiller le monde. Il s'étendait grand et haut, verdissait. Comme un laurier dont les rameaux abondent. J'ai repassé par où il fleurissait. Il n'était plus, je cherchais son feuillage. Même la souche aux yeux disparaissait. Garde le droit, observe l'homme sage. On ne voit pas s'éteindre son foyer. Un avenir de paix est son partage. Mais les méchants, prompts à se fourvoyer, les révoltés ont un autre salaire. Finalement, ils seront foudroyés. Oui, le salut des fidèles sincères vient du Seigneur, et c'est lui qui sera toujours leur force au temps dur et contraire. Il les secourt, il les délivrera. Oui, le Seigneur les sauve, il les libère, parce qu'en lui chacun d'eux espéra. Psaume 38. Prière d'un grand malade. Il crie dans sa souffrance, abandonné de ses amis, entouré de méchanceté, et il implore l'aide de son Dieu. Dieu Tout-Puissant, ne châtie pas ma vie. Dans ton indignation, retiens ta juste colère et modère un peu ma punition. Car tes flèches décochées sont clouées bien fort en moi sans mentir. Il a fallu que j'endure ta main dure, tu voulus l'appesantir. Je n'ai plus ni chair ni veine qui soit saine, je paye le mal commis, et mes os qui s'atrophient se carrient, châtiment que je subis. Car les peines de mes fautes sont si hautes que je m'en vois submerger. Le poids trop insupportable qui m'accable va me faire succomber. De mes lésions purulentes et qui sentent, il sort un sang corrompu. Hélas, c'est de ma folie qu'est sortie l'infection de ce pus. Le mal qui me fait la guerre vers la terre m'a courbé totalement. Avec triste et noire mine, je chemine, tout en pleurs journellement. Un feu dévore mes aines qui sont pleines du mal qui m'a tourmenté, car la source de ma vie est tarie, sans retour à la santé. Mon corps qui fut si habile est débile, tremblant des pieds et des mains, et dont la douleur si forte qu'il supporte jette des cris inhumains. Mais tu sais pourquoi je prie et je crie. Tu connais le fond des cœurs, le soupir de ma pensée transpercée ne peut t'échapper, Seigneur. Mon cœur déréglé s'agite, il palpite, et mes forces m'ont trahi. Je ne vois plus la lumière coutumière, tant mes yeux sont affaiblis. Les plus grands amis que j'ai voient ma plaie, ne lui portant pas grand soin, et sans faire de reproches, mes plus proches s'y intéressent de loin. Les uns à ma mort s'attendent et me tendent des pièges dans mon malheur, d'autres disent mille choses qu'ils supposent en salissant mon honneur. J'ai l'air de n'entendre goutte et j'écoute, leur cœur peut se découvrir. Je suis là comme une souche et ma bouche muette ne peut s'ouvrir. Je suis devenu en somme comme un homme qui n'entend vraiment plus rien et qui n'a quand on le pique pour réplique pas un mot qui tombe bien. Mais je garde l'espérance, l'assurance
de ton secours, je l'attends. C'est en toi, mon Dieu, mon Père, que j'espère, tu me répondras à temps. De peur, c'est pourquoi je prie qu'on ne rit de mon malheureux émoi, sitôt que le pied me glisse, leur malice fait qu'ils triomphent de moi. Viens donc à moi sur la route, je redoute de boiter honteusement, tant que cette grande détresse qui m'oppresse me poursuit incessamment. Hélas, en moi avec honte, je raconte mon trop inique forfait. Je rêve et je me tourmente, me lamente pour le péché que j'ai fait. Tandis que mes adversaires, au contraire, sont vifs et fortifiés, les gens pleins sans cause aucune de rancune semblent se multiplier. Ils forment toute une bande et me rendent pour le bien l'iniquité, et la source très certaine de leur haine, c'est que j'aime l'équité. Mon Dieu, je n'ai plus personne, n'abandonne pas ton humble serviteur. J'ai pour unique espérance ta présence, ne t'éloigne pas, Seigneur. Au secours, car je t'appelle, Dieu fidèle, par pitié ne tarde plus. Toute force humaine cède, ma seule aide, c'est toi, Dieu de mon salut. Psaume 39. Exemple singulier du combat d'un cœur fidèle contre le désespoir et l'impatience. Je m'étais dit, je veillerai de près à ma conduite désormais. Je ne veux pas dire un mot de travers en face de l'homme pervers. Et s'il le faut, j'ai mieux bâillonné ma bouche plutôt que parler. Je me suis tu, plus un seul mot sur rien, ni sur le mal ni sur le bien. Mais je n'ai fait qu'augmenter ma douleur, c'était comme un feu dans mon cœur. Plus je pensais et plus j'étais brûlé, alors il m'a fallu parler. Ô Éternel, révèle-moi ma fin, et le temps qui me reste afin d'en apprécier plus sagement le cours. Voici tu m'as taillé des jours. De la largeur de la main, tout mon temps, devant le tien n'est qu'un instant. L'homme, il est vrai, n'est rien que vanité, apparence et fragilité. Et comme une ombre, il passe en s'effaçant, il court toujours après le vent, en amassant des trésors sans savoir quel héritier doit les avoir. Qu'attends-je donc, ô Seigneur, et en quoi puis-je espérer, sinon en toi? Délivre-moi du mal que j'ai commis, préserve-moi d'être soumis au colibet des insensés, content que je serve de passe-temps. Je suis resté muet dans ma douleur, bouche close au jour du malheur. Car c'est de toi que me vient tout ceci, tu peux me délivrer aussi. Épargne-moi, je sens fondre mon cœur, quand ta main frappe avec rigueur. Si le péché t'amène à le punir, l'homme au néant doit revenir. On voit périr la beauté du pervers, comme un habit rongé de verre. Nous l'avouons, tout homme, en vérité, n'est qu'un souffle de vanité. Entends mes cris, ma prière, Seigneur, et ne méprise pas mes pleurs. Car, émigrant, étranger, tu me vois, comme mes pères autrefois. J'attends la pause, un moment pour souffler, avant qu'il faille m'en aller. Psaume 40. David loue Dieu qui l'a secouru et conclut que seul est heureux celui qui se confie en Dieu. Il prédit l'abolition de son péché, comme il est exposé dans l'Épître aux Hébreux chapitre 10, et se consacre au service du Seigneur, certain d'être exaucé afin de pouvoir le glorifier. J'avais déjà patiemment attendu que Dieu montre sa volonté. Il s'est tourné de mon côté. À mes appels, lui-même a répondu. Et de la fosse obscure, de la boue et l'ordure, d'un gouffre il m'a tiré,
Mes pieds sont affermis et les voilà remis sur un roc assuré. Mon Dieu m'inspire un cantique nouveau, une louange à son honneur, et beaucoup craindront le Seigneur. Ils attendront de lui le renouveau. Heureux l'homme en ce monde qui sur son Dieu se fonde et le prend pour rempart, laissant tous ces hautains, hommes menteurs et vains, s'égarer à l'écart. Seigneur mon Dieu, tous tes plans sont parfaits, tous tes gestes sont prodigieux. Ils sont pour chacun si nombreux, mais qui pourra comprendre tes bienfaits? Si je compte tes grâces, leur nombre me surpasse. Les dons, l'argent, le sang, pour toi n'ont aucun prix. Mais Seigneur, tu m'ouvris l'oreille en la perçant. Aucune offrande à tes yeux n'expiait l'iniquité. Alors j'ai dit, me voici prêt, il est écrit dans le rouleau du livre à mon sujet. Ta volonté est sainte, et je veux sans contrainte, ô mon Dieu, l'accomplir. Au plus profond de moi, s'enracine ta loi, elle est tout mon plaisir. J'ai publié ta justice, ô Seigneur, au milieu du peuple assemblé. Tu le sais, je n'ai rien caché. Je n'enfouis pas ton salut dans mon cœur. Je dis ce qui m'enchante, ta loyauté constante, ton secours si puissant. J'annonce ta bonté et ta fidélité dans nos rassemblements. Car ton amour ne s'éloigne jamais, et ta grande compassion, ta vérité sans fiction, Seigneur mon Dieu, me garderont en paix. D'infinis maux m'assaillent, mes péchés me travaillent, et je n'y vois plus clair, je les sens plus nombreux que ne sont mes cheveux, mon courage se perd. Seigneur, tu peux changer mon triste sort. Viens vite à mon secours, Seigneur, mais ôte la force et l'honneur à ces méchants qui pourchassent ma mort. Qu'ils battent en retraite, défaite sur défaite, aux gens qui rient de moi. Oui, honte et déshonneur aux oiseaux de malheur qui croissent. Ah, ah! Paix, au contraire, et plaisir solennel à ceux qui cherchent ton recours. Que ceux qui t'aiment sans détour disent toujours « Loué soit l'Éternel ». Je reste misérable, mais mon Dieu secourable, lui-même pense à moi. Mon Dieu qui m'a gardé, viens encore pour m'aider. J'ai tant besoin de toi. Psaume 41. David, se trouvant dans une profonde tristesse, bénit ceux qui ne l'ont pas condamné pour cela. Il se plaint de la trahison de ses faux amis et surtout de celle de ses familiers, qui est la figure de Judas selon l'évangile de Jean chapitre 13. Il implore la miséricorde de Dieu avec une telle assurance qu'il remercie déjà pour l'exaucement reçu et termine par la louange. Psaume approprié à ceux qui font de telles expériences. Heureux celui qui visite souvent le pauvre en son tourment. Certainement, quand le malheur viendra, Dieu le délivrera. Dieu le rendra sain et sauf et fera qu'encore il fleurira, loin de vouloir exaucer les souhaits que ces jaloux ont faits. Dieu le soutient sur son lit de douleur et lui rend la vigueur. Il changera son lit d'infirmité en un lit de santé. J'ai dit, Seigneur, je me tourne vers toi. Prends pitié, guéris-moi. Oui, j'ai péché devant toi, c'est bien vrai, et je le reconnais. Mes ennemis m'ont souhaité des maux, leurs sentiments sont faux. Quand, disent-ils, le verra-t-on mourir, et son renom périr? Mes visiteurs m'ont fait de beaux discours, cachant leur méchant tour. Au fond du cœur, puis chacun, quand il sort, va faire son rapport.
Les voilà donc grondant entre leurs dents certains propos mordants. Ils voudraient tous me voir exterminé, enfin éliminé. On dit, cet homme au lit est attaché par quelque grand péché. Il ne pourra jamais se relever, un cas désespéré. Hélas, celui qui me touchait de près, témoin de mes secrets, pour me frapper, c'est lui, mon compagnon, qui lève le talon. Mais toi, Seigneur, prends donc compassion de mon affliction. Relève-moi, et tous mes grands tourments recevront leur paiement. Je peux déjà connaître ton amour. Tu m'as porté secours, car l'adversaire ne triomphe plus, et ses cris se sont tus. À tout moment, c'est toi qui m'as gardé, dans mon intégrité, et devant toi, je veux bien me maintenir, sans cesse à l'avenir. Loué soit donc à jamais l'Éternel, le grand Dieu d'Israël. De siècle en siècle, à lui soit tout honneur. Amen, Amen, Seigneur. Psaume 42. Le prophète, empêché par ses ennemis d'adorer Dieu dans l'assemblée du peuple saint, s'en afflige et déclare qu'il y est présent de cœur. La certitude de la grâce du Seigneur le console. Psaume pour ceux que les infidèles empêchent de se trouver dans l'Église. Dans sa course inassouvie, le cerf brame au loin des eaux. Ô Seigneur, ainsi ma vie, partout cherche tes ruisseaux. Elle a soif du Dieu vivant et s'écrie en le suivant. Ô mon Dieu, quand donc sera-ce que mes yeux verront ta face? Mon seul pain, ce sont mes larmes, nuit et jour, en chaque lieu. On se rit de mes alarmes. On me dit, que fait ton Dieu? Je regrette la saison où j'allais en ta maison. Des cantiques plein la tête, au milieu du peuple en fête. Mais quel chagrin te dévore? Mon âme, rassure-toi. Espère en Dieu, car encore il sera loué de moi. Quand d'un regard seulement il guérira ton tourment. Ô mon Dieu, je sens mon âme qui d'un grand désir s'enflamme. Je pense à toi depuis l'heure où, traversant le Jourdain, sous l'Hermon j'eus ma demeure, en pays froid et hautain. Le gouffre au gouffre répond par le bruit que tes eaux font, lorsque tonnent sur ma tête les torrents de la tempête. Tous les flots de ta colère sur moi, Seigneur, ont passé, mais par ta grâce, j'espère que l'orage va cesser. Le jour tu me combleras, et la nuit tu me feras te chanter l'âme ravie, toi qui m'as donné la vie. Je dirai, Dieu ma puissance, peux-tu m'avoir en oubli? Vivrai-je dans la souffrance, oppressé par l'ennemi? Je sens leurs méchants propos me pénétrer jusqu'aux os. Quand on me dit d'heure en heure, que fait ton Dieu quand tu pleures? Mais quel chagrin te dévore, mon âme, rassure-toi. Espère en Dieu, car encore il sera loué de moi. Car il est le vrai Sauveur qui vient assécher tes pleurs, et tu seras assouvi. Il est mon Dieu et ma vie. Psaume 43. Un fidèle persécuté prie pour sa délivrance, afin qu'il puisse de tout cœur publier les louanges de Dieu dans la sainte assemblée. Rends-moi justice, ô Dieu fidèle. Défends-moi contre un ennemi qui montre une âme si cruelle. Des gens de ruse et de cautèle
toujours, hélas, plus endurci, délivre-nous aussi. Ô Dieu, ma force et ma puissance, pourquoi donc m'as-tu rejeté? Dois-je vivre dans la souffrance et cheminer sous la nuisance de mon adversaire entêté à me persécuter? Que sur moi ta lumière luise et me montre ta vérité, que toutes les deux me conduisent à ton saint mont et m'introduisent dans le lieu de ta sainteté, devant ta majesté. Là je prendrai la hardiesse d'aller vers Dieu jusqu'à l'autel, de Dieu ma joie et ma liesse, et sur la harpe enchanteresse, je dirai le seul Dieu réel, c'est toi, Dieu immortel. Pourquoi le chagrin te dévore? Mon cœur, enfin rassure-toi. Attends le Dieu que tu adores, car je lui rendrai grâce encore, quand il m'aura tiré d'effroi, lui, mon Dieu et mon roi. Psaume 44. Prière très ardente au nom des fidèles affligés de toutes sortes pour avoir soutenu la parole de Dieu. Comme saint Paul l'expose dans l'Épître aux Romains, chapitre 8, 31 à 39. Ô Dieu, le bruit de tes merveilles résonne encore à nos oreilles. Nous les savons de nos aïeux, pour qui tu les fis devant eux. Ta main, chassant des nations, planta nos pères à leur place. Jugeant des populations, tu fis là germer notre race. Ce n'est donc point par leur épée que la terre fut occupée, ni par la force de leurs bras qu'ils ont triomphé au combat. Ta main droite fut leur sauveur, ton bras, ta face débonnaire, tu leur accordas ta faveur, car tu pris plaisir à le faire. Tu es le roi qui nous domine, Seigneur de puissance divine. Fais que Jacob, ton bien-aimé, ait ton secours accoutumé. Par ton secours nous frapperons les agresseurs qui nous assaillent, et par ton nom nous foulerons ceux qui viennent livrer bataille. Je n'ai pas mis ma confiance dans mon arc, je sais l'impuissance de mon épée, elle n'est pas le moyen qui me sauvera. C'est toi qui nous as défendus en face de nos adversaires, et par toi seront confondus tous ceux qui nous seront contraires. Dieu nous donna toutes ses gloires, ses hauts faits sont dans nos mémoires, et nous faisons vœu désormais de le célébrer à jamais. Pourtant, tu nous as écartés, nous rougissons en leur présence, et tu ne sors plus aux côtés de nos soldats pour leur défense. Tu nous fis faire marche arrière, devant la troupe meurtrière, des ennemis venus saisir tout notre bien à leur plaisir. Tu nous livres à ces pillards, comme brebis aux boucheries, tu nous sèmes de toutes parts, dans des nations ennemies. Ainsi ta famille est vendue, tout comme une chose perdue. Tu l'as cédée à bien vil prix, et sans y trouver du profit. Tu vois en quel mépris nous ont tous ceux qui près de nous habitent, les affronts que nous subissons, et les histoires qu'ils débitent. Nous ne servons tels que nous sommes que de riser aux autres hommes. En nous croisant, tous les passants hochent la tête en se moquant. La honte marche devant moi, chaque matin, quoi que je fasse. Je suis confus et plein d'émoi, contraint de me voiler la face. Il faut subir bien des injures et les menaces les plus dures de l'ennemi qui s'est ligué, prétendant vouloir se venger.
mais nous pensons toujours à toi, malgré notre grande souffrance. Nous voulons respecter ta loi et rester dans ton alliance. Ailleurs qu'à toi, notre pensée, Seigneur, ne s'est pas adressée, et notre pied n'a pas quitté le chemin qui fut ordonné. Nous l'avons suivi même au lieu où les chacals ont leur repère, où s'abattaient devant nos yeux les ombres d'une mort amère. Aurions-nous perdu confiance en notre Dieu, en sa puissance, si nous avions tendu la main vers d'autres dieux qui ne sont rien? Ne le découvrerait-il point, celui qui connaît et qui sonde, jusqu'en leurs plus secrets recoins, les cœurs les plus fins en ce monde? Mais chaque jour on nous maltraite, à cause de toi l'on nous traite en agneaux qui sont embouchés pour être conduits au boucher. Hélas, Seigneur, pourquoi dors-tu? Réveille-toi, l'on nous opprime. Lève-toi, nous n'en pouvons plus. N'abandonne pas les victimes. Pourquoi caches-tu ton visage? Pourquoi, alors qu'on nous outrage, n'aurais-tu pas compassion de notre grande oppression? La rigueur dont tu nous abats nous humilie et nous atterre, et nous sommes couchés à plat, le ventre collé à la terre. Au secours, car nos forces cèdent, lève-toi, viens vite à notre aide, reviens enfin nous racheter, au nom de ta fidélité. Psaume 45. C'est le chant nuptial de Jésus-Christ et de son Église sous la figure de Salomon et de sa principale épouse, fille de Pharaon. Mon cœur, rempli de choses magnifiques, doit s'exprimer de façon poétique, car je compose une œuvre pour le roi, la ciselant comme un artiste adroit. Ô le plus beau de notre humaine race, que ta parole est merveilleuse en grâce. Dieu a voulu que toute nation sans fin te loue en bénédiction. Fixe à ton flanc ton épée invincible, vaillant héros, c'est la marque visible de ton pouvoir, c'est la juste splendeur qui doit orner ta royale grandeur. Entre en ton char, triomphe à la bonne heure, en grand honneur, puisqu'avec toi demeure la vérité, la foi, un cœur humain, de grands exploits se feront par ta main. Tu vas viser, que tes flèches sont belles, elles vont droit, et les cœurs des rebelles seront au vif de leurs traits transpercés, sous ton pouvoir des peuples vont tomber. Ô Dieu, ô Roi, ton trône est admirable, trône élevé, à tout jamais durable. Le sceptre aussi de ton règne puissant est en droiture un sceptre fleurissant. Tu es le mal, tu aimes la justice. Pour ces raisons, Dieu, ton Seigneur propice, à tes pareils t'ayant bien préféré, d'huile de joie a voulu te sacrer. Tes vêtements sentent la myrrhe et l'ambre, et l'aloès quand tu sors de ta chambre. De tes palais d'ivoire où les concerts des instruments t'ont ravi de leurs airs. On voit ici des princesses plus fières de tes bijoux que du sang de leur père, et l'or d'Ophir couronne la beauté de la nouvelle épouse à ton côté. Ma fille, écoute, ô femme sans pareille, sois attentive et prête-moi l'oreille. Ne pense plus désormais au pays, ni au foyer dans lequel tu grandis. Dieu t'a donné la beauté qu'on admire, le cœur du roi lui-même te désire.
et puisqu'il est ton Seigneur maintenant, rends-lui ton humble hommage en t'inclinant. Tyr à tes pieds portera ses richesses, le monde entier te fera des largesses. Sous ton manteau de tissu d'or tu es, fille du roi, la gloire du palais. La voici donc, si richement parée, devant le roi elle sera menée. Des vierges font cortège la suivant, celles qui sont plus proches la servant. Pleines de joie et leurs frayeurs ôtées, ensemble au roi elles sont présentées. Elle et toi, en triomphe et bonheur, irez vers lui dans son palais d'honneur. Ne te plains pas de laisser mère et père, réjouis-toi de l'union prospère, d'où sortiront beaux et nobles enfants, que tu feras partout roi triomphant. Moi j'écrirai à ton nom, à ta gloire, des chants sacrés d'éternelle mémoire, qui porteront les peuples à venir à te louer sans cesse, à te bénir. Psaume 46. Les fidèles chantent ici la confiance et la paix qu'ils ont au milieu de tous les périls, puisqu'ils ont Dieu pour leur garde. Dès qu'adversité nous offense, Dieu nous est appui et défense. Nous l'avons expérimenté, jamais son concours n'a manqué. Nous n'aurions ni crainte ni doute, quand la terre tremblerait toute, quand les montagnes fendraient l'air pour basculer au fond des mers. Quand on verrait les eaux profondes bruire, écumer, enfler leurs ondes, quand leur pouvoir ferait trembler les rochers pour les ébranler. Nous traverserons cette épreuve, tous les ruisseaux de notre fleuve réjouiront cette cité que le Seigneur daigne habiter. Il est certain qu'au milieu d'elle, Dieu fait sa demeure éternelle. Jamais rien ne l'ébranlera. Dieu le matin la soutiendra. Contre nous des peuples grondèrent et des royaumes s'ébranlèrent. Au bruit des voix, l'air se fendait et sous eux la terre fondait. Mais le Dieu souverain des armes fut avec nous dans ses alarmes. Le Dieu de Jacob, le Dieu fort, nous fait échapper à la mort. Venez, contemplez en vous-même les œuvres du Seigneur suprême. En ces lieux terrestres, voyez comment il les a nettoyés. Il éteint la cruelle guerre à la surface de la terre et détruit ses engins odieux. Arrêtez, dit-il, je suis Dieu. Sortez enfin de l'inconscience et reconnaissez ma puissance. Soyez soumis au souverain qui donne la paix aux humains. Oui, le Dieu souverain des armes est avec nous dans ses alarmes. Le Dieu de Jacob, le Dieu fort, nous fait échapper à la mort. Psaume 47. Cantique de réjouissance chanté quand l'arche fut déposée à Jérusalem. Elle était le témoignage de l'alliance faite avec le Seigneur et la figure de la venue de Jésus-Christ dans son Église, assurant la réconciliation de Dieu avec les hommes. Le prophète révèle de plus qu'en cette alliance seront compris non seulement les Juifs, mais aussi les empires et les puissants royaumes de la terre qui reconnaîtront le vrai Dieu comme leur souverain Seigneur et Roi. Frappez dans vos mains, vous tous les humains, venez applaudir, faites retentir le nom solennel de Dieu l'Éternel. Tremblez à la fois de crainte et de joie. Dieu, le grand roi, fait sentir en effet sa force à travers l'immense univers.
Sous notre pouvoir, il nous fera voir les peuples conquis, les clans réunis, venant s'incliner jusque sous nos pieds. Ce maître si doux a choisi pour nous la meilleure part, dont il a fait part à Jacob qui fut toujours son élu. Or donc le voici, qui s'élève ici, qu'à grands cris de voix, au son des hautbois, on aille au-devant du grand Dieu vivant. Chantez-moi, chantez, toutes ses bontés, chantez, chantez-moi, notre puissant roi, car il est le Dieu qui règne en tout lieu. Chantez, vrais savants, ses merveilleux plans, car chaque pays est soumis à lui. Sur son trône saint, il règne sans fin. Les princes viendront, toute nation s'intègre vraiment au peuple croyant, peuple du Dieu saint qu'Abraham a craint. Car Dieu dans sa main, comme souverain, tient le bouclier de ce monde entier, bien plus haut que tout, toujours et partout. Psaume 48. Jérusalem, qui est la figure de l'Église, ayant été miraculeusement délivrée d'un extrême danger, le prophète en rend grâce à Dieu. Il chante la forteresse et l'assurance de Sion que le Seigneur a choisie. C'est en sa très sainte cité, lieu choisi pour sa sainteté, que Dieu déploie en excellence sa gloire et sa magnificence. La montagne de Sion, ce point d'orientation, ville au grand roi consacré, est en si belle contrée que la terre universelle doit se réjouir en elle. Dans ses palais Dieu est connu, et pour son vrai rempart tenu, car un jour les rois se liguèrent, et bien armés s'y retrouvèrent. Ils en ont vu les effets, quand tout à coup stupéfaits, eux, avec toute leur bande, dans la frayeur la plus grande, et dans l'extrême détresse, se sont sauvés de vitesse. Ils tremblaient devant nos portails, tordus comme une femme en travail, comme un vaisseau qui fait naufrage, brisé par un terrible orage. Ce qu'on avait entendu, de nos yeux nous l'avons vu, dans la ville bien-aimée de l'Éternel des armées, dans cette sainte demeure que Dieu garde d'heure en heure. Dieu fonda pour l'éternité cette glorieuse cité. Là, au milieu de ton saint temple, ô Dieu, ton amour se contemple. Et comme ton nom, ô Dieu, est répandu en tout lieu, ainsi ta louange abonde dans tous les pays du monde, ta main droite reste pleine de la bonté souveraine. Tout le mont sacré de Sion s'en réjouit, et nous verrons les filles de Juda joyeuses de tes justices glorieuses. Faites de Sion le tour, comptez ses remparts, ses tours, observez la hardiesse de ses hautes forteresses, pour les faire bien connaître à ceux qui viendront à naître. Il est notre Dieu pour toujours, immuable dans son amour, Dieu qui conduira ses fidèles à leur destinée éternelle. Psaume 49. Le prophète décrit la vanité, les bêtises des gens riches et puissants qui ont le cœur asservi à leur richesse. Il console les pauvres dans leurs afflictions en les assurant d'un bonheur tellement plus grand et plus durable. Écoutez tous, peuple de l'univers, prêtez l'oreille aux mortels si divers, les plus petits comme les plus grands, riches hautains et pauvres languissants. Ma bouche abonde en sages instructions
qui sont le fruit de nos méditations, jetant l'oreille aux profondes maximes, et sur le luth j'explique des énigmes. Pourquoi craindrais-je au jour où le danger vient m'assaillir quand je suis assiégé par les pervers qui poursuivent mes pas pour me surprendre et me jeter à bas? Les gens du monde aux grandeurs parvenus ont le cœur fier de leurs gros revenus, mais nul ne peut ainsi sauver son frère, payer à Dieu la rançon qui libère. Car le rachat de leur âme est trop cher, nul ici-bas ne gardera sa chair. On rêve en vain de pouvoir rajeunir, de ne jamais voir le tombeau s'ouvrir. La fin du sage est sur un lit de mort, le fou, le sot n'ont pas un autre sort. Tous, ils s'en vont, mais leur coffre subsiste, tombé aux mains de nouveaux égoïstes. Et cependant, tous les projets qu'ils font sont que toujours leurs maisons dureront, que leurs domaines porteront leur nom, leur assurant un durable renom. Ces orgueilleux ont beau être seigneurs, ils ne pourront maintenir leurs honneurs, car ils devront aussi baisser la tête, ils périront semblables à des bêtes. Toute leur course est folle vanité, ils ont suivi avec rapidité. De père en fils, on vit absurdement, selon le monde et son enseignement. Ils seront mis en terre par troupeaux, la mort est leur berger dans le tombeau. Les bons seront dans l'assemblée heureuse, au point du jour sur eux victorieuse. Car le plus fier perd un jour son orgueil, et leur beauté s'en va dans le cercueil. Mais de la mort Dieu me rachètera, avec les siens il me retirera. Ne crains donc point quand tu verras quelqu'un gagner des biens, des honneurs peu communs, ni les trésors qu'avidement il sert, ni ses honneurs ne le suivront sous terre. En cette vie, ils ont leur passe-temps, et vantent ceux qui prennent du bon temps. Ils rejoindront le cercle des aïeux, déjà plongés dans les lieux ténébreux. En peu de mots, quand un homme avancé aux grands honneurs en devient insensé, il n'est plus homme, aux bêtes il ressemble, dont tout mourra, l'âme et le corps ensemble. Psaume 50. Psaume prophétique. Dieu devait appeler à lui toutes les nations par l'Évangile. Aux siens, il ne demande pour sacrifice que la confession et la prédication de sa grâce, mais il réprouve ceux qui se vantent d'observer sa religion sans que leur cœur soit touché de zèle ni d'amour pour lui. Le Tout-Puissant, le Dieu fort parlera, et haut et clair sa voix convoquera. Toute la terre, Orient et Occident, depuis Sion, Dieu clair et évident, rayonnera de lumière si belle. Notre Dieu vient, déjà il vous appelle. C'est un grand feu dévorant devant lui, un ouragan qui l'entoure et le suit. En convoquant terre et ciel éclatants, il jugera tout son peuple en disant: Assemblez ceux qui, par le sacrifice, portent mon nom et sont à mon service. Et vous, les cieux, dites en tous endroits son équité, car Dieu est juge droit. Entends, mon peuple, à toi je parlerai. Je suis ton Dieu et je te reprendrai. C'est vrai, tu viens m'offrir des sacrifices, mais j'apprécie encore plus la justice. Je ne veux prendre en aucune saison ni bouc, ni pré, ni bœuf de ta maison. Les animaux des bois, tous sont mes biens. 1000 troupeaux sur 1000 monts sont miens. Je connais chaque oiseau de mes montagnes, à moi aussi la faune des campagnes.
Si j'avais faim, je ne te dirais rien. Le monde et tout ce qu'on voit m'appartient. Suis-je mangeur de chair de gros troupeaux? Bois-je le sang des boucs ou des chevreaux? Pour sacrifice, offre à Dieu ta louange, sans que ton vœu devant le Très-Haut change. Invoque-moi quand le malheur est là, j'interviendrai, tu me glorifieras. Mais l'Éternel dit par contre aux méchants, pourquoi parler de mes commandements? Mettre ma loi dans ta bouche maligne, car dans le fond tu es ma discipline. Tu rejetas ma parole et ma foi, mais qu'un voleur soit aperçu de toi, tu le rejoins. Tu vaux comme celui qui prend le bien ou la femme d'autrui. Ta bouche s'ouvre à toute médisance, ta langue excite intrigue et violence. Et tu t'assieds, salissant ton prochain, puis diffamant ton frère ou ton cousin. Tu fis cela, et moi je me suis tu. Dans ta folie, est-ce que tu m'as cru? Semblable à toi, tôt ou tard ma justice va te reprendre et mettre au jour ton vice. Vous choisissez vous-même votre sort. L'oubli de Dieu, sachez-le, c'est la mort. Toi, pour offrir un vrai culte pieux, fais de ta vie un chant montant vers Dieu. De tout ton cœur marche dans cette voie, où tu verras le salut qu'il envoie. Merci d'avoir écouté cet enregistrement de la Bible. N'hésitez pas à le partager. Vous pouvez également télécharger la version MP3 sur le site Un héros dans le net. Vous avez le lien dans la description. En visitant notre chaîne, vous allez également trouver d'autres versions de la Bible en audio, ainsi que plusieurs ressources pour étudier la parole de Dieu. Toutes ces ressources sont mises à votre disposition gratuitement. N'hésitez pas de nous faire un don si le Seigneur vous le met à cœur en utilisant le lien qui est également dans la description. Merci encore et que Dieu vous bénisse.